Lakha 21 Borjan constituency along Dillai Sports Association kedamtang 1974 aningkan kesengpon along kechengsi maiphu kikhi lake Joysing Timung lapen chunbang lake Tuseswar Terang atum henlo. Laso pen Dillai Sports Association ningkan 50 kechok Sertalin ketalon amen pen Dillai Inter Club Football Championship angdung kiti kepathupon. Lasonsi Dillai pathu aklam along kepathu kangpupon along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ingpu pidunsi angdung kiti pathu padoponlo. Lapen Dillai ahavar pen kadokave team 12 an chetongsi angdung kiti kechepalepon a-team lake Khlirdap Football Club lapen Jirpo Chingrum Football Academy atum angbongsi pathu chephoponlo. Kepathu first half ahut puputa goal chepipon un-edetlo. Bonta second half ahut Khlirdap Football Club pen first goal thap paprangsi kejut apor anta Jirpo Chingrum Football Academy pen kachitu un-edet ajok Khlirdap Football Club atum chepahaipondetlo. Kechengsi kehai nong-e lapen adunthu kehai nong-e trophy lapen tangka aluhi atum arideng pen pajirponlo. Player of the Tournament Longkiri Lekthe, Jirpo Chingrum Football Academy pen, Best Goalkeeper Chingrum Tisso, Khlirdap Football Club lapen Highest Scorer Shankar Kro, Dillai Football Academy pen, Discipline Team Aturkimi Football Club atum aphan prekjam anong-e pajirponlo. Angdung kiti kepathupon along kachetongdun aluhi DSA dunmaiphu Bidya Sing Engleng, chunbang Harlongbi Engleng, founder chunbang Tuseswar Terang, KSA Dillai Head Branch maiphu Waisong Terang, chunbang Brojen Hanse, KSA BRC dunmaiphu Nobin Rongpi, SGB Bhagya Teron, Hundor Bey, rat sai klembang Ansong Bey lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi ardi pidunlo. Dillai Sports Association chunbang Harlongbi Engleng pen nangkepachinidunthu ke non puthot Inter Club Women Football Championship sitame pangchengponthupitpo puta nangpachinidunthu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.